dawˇ peuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ Liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6, kaˇ naˉ ehˉ 6 te leh 8. Chaw bawˬ paˍ lehˬ, piˉ g'awˆ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ hoˉ maˇ cawˬ, maꞈ poˍ leh jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ goˇ yaˇ htaˇ ca shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Paw la ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui teˇ nyi k'o g'a suh k'ai ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ chi nyiˇ maˬ awˬ kaˬ lehˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te ve yoˬ le, g'a coˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve le, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ te k'ai jaˇ leh coˇ caˇ puiˉ jaˇ ve chaw leh bawˬ jaˇ ve chaw, chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Coˇ caˇ puiˉ jaˇ ve chaw k'o, awˬ yanˇ peuˬ k'ai vaiˇ ve htaꞈ yawˇ hui sheˉ lai jaˇ leh, awˬ yanˇ peuˬ laˇ hehˉ k'oˆ ve htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, bawˬ jaˇ ve chaw k'o, awˬ yanˇ chi kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ k'oˆ leh, bawˬ chehˇ ve chaw ve nyi ma hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ piˉ g'awˆ htaꞈ cuˇ leh bawˬ ve chaw htaꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw bawˬ teˇ hpaˍ piˉ g'awˆ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon, awˬ pa e teˇ hpaˍ lehˬ kanˉ coˇ caˇ leh te ve yoˬ le. Kanˉ coˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, mawˇ hawˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi ca hpawˇ lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ law k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca g'a tuˬ awˬ pon liꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ hoˉ naˬ g'a te tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. Coˇ caˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh coˇ caˇ k'o, awˬ hoˉ naˬ daꞈ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, coˇ caˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon, piˉ g'awˆ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Piˉ g'awˆ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon k'o haꞈ lu maˇ diˬ. Awˬ lawn k'o, piˉ g'awˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve naˉ neˬ le. Piˉ g'awˆ ehˉ nyiˉ nyiˉ ve teˇ g'uiˬ k'o, cheꞈ teˇ yanˇ htaˇ naˬ jaˇ le, leuˉ leh piˉ g'awˆ naˉ ce kuˬ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e k'o naˬ jaˇ ve le, cheꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ k'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh piˉ g'awˆ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve le. Piˉ g'awˆ lehˬ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ puiˉ jaˇ le, awˬ moˍ awˬ moˍ g'a k'oˆ law k'o, mvuhˇ yeˬ yaˇ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, mvuhˇ guˇ yaˇ kaꞈ yawˇ hui caˇ tuˬ shaw hpoˆ taˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw bawˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, piˉ g'awˆ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ taw ehˉ nyiˇ shehˆ maˬ htaꞈ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh kanˉ coˇ caˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. K'ai jaˇ leh kanˉ te gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te luˬ paˍ lehˬ, bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bawˬ a laˇ k'o, htawnˍ ma kaꞈ maˇ te gaˇ. Chi htaꞈ pa taw, chaw bawˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ le. Muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ hui caˍ ti ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ awˬ nu g'a g'euꞈ jawˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw bawˬ teˇ hpaˍ law k'o, shu kanˉ te htaˇ yawˇ zuhꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ bawˬ chehˇ ve k'o, shu awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ jawꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ g'a caˇ bawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ hpawˇ, cuˇ yiˍ ca kuiˬ hpawˇ lo kaꞈ coˇ caˇ leh, yawˇ cuˇ yiˍ ca k'o, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ coˇ caˇ gaˇ leh bawˬ chehˇ ve k'o lehˬ, shu hawˉ g'a chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, bon kanˉ htaꞈ haꞈ leh coˇ caˇ leh te ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ 13 awˬ hk'aw lo a sho eˬ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 9, kaˉ naˉ ehˉ 32 tehꞈ 43 awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, shu nyi leh henˇ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ศาสนา kanˉ yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon kanˉ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, a sho eˬ kaˇ laˇ teˇ co-e, saˍ laꞈ lonˉ Htehˇlehˇ hui, saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ teˇ ca hui maˇ k'oˆ, ngaˬ hui pa vaˉ miˬ shiˍ awˬ hk'aw lo lawꞈ la leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi bon kanˉ chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ le. Yawˇ hui maˇ chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ bon kanˉ te hpaˍ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh kanˉ te laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui awˬ co-e G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ la ve, G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ ve, ศาสนา kanˉ awˬ lawn uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ laˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui teˇ co-e peuˬ mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ co-e leuˉ leh teˇ co-e peuˬ teˇ co-e G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo haꞈ leh te ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ taˇ te. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te. Kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, bon kanˉ cawˬ ve, a shu yawˇ g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, daꞈ ve hpawˇ kanˉ te ve cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le muiˬ caˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ leh coˇ caˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Piˇ g'awˆ teˇ ceuˬ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ, piˇ g'awˆ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, bawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui yawˇ g'a, a shu yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ puiˉ tuˬ loˍ ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6, kaˇ naˉ ehˉ 16 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha caˇ leh G'uiˬsha nyi maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ, caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, heˍ puiˉ ve ha tehˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh. Awˇ maˬ teˇ maˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to, a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ leh G'uiˬsha caˇ ve, G'uiˬsha nyi mawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo cawˬ chehˇ aw laˇ. A shu yawˇ nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu pa leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ loˍ ve chaw htaꞈ ga puiˉ, ga piˇ puiˉ ve, na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve a shaꞈ teꞈ ve, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi leh, kanˉ htaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ cheuˬ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o, shu henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw lehˬ, chaw hpehꞈ ve shonˇ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Socrates kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htawˇ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ maˇ cheuˬ kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o, shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, chaw hpehꞈ ve kaꞈ shonˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ te ceˇ. Te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chaw chaw hk'e, maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ k'o, yawˇ hk'e gu pa leh maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve tehꞈ shiˍ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw kanˉ htaꞈ te puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'aw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 5 te leh 7 awˬ hk'aw lo, coˇ caˇ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ piˇ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui henˇ leh g'a ve maˍ yiˍ cawˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve le. Dawˇ nyi puiˉ ve cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'oˆ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. A shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'a puiˉ tuˬ chi kaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. Yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. Ceˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ hk'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'oˆ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo coˇ caˇ leh k'ai ve chaw, kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ te. G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve piˉ g'awˆ nyiˇ hk'a shuˍ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh daꞈ ve hpawˇ lo kanˉ te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve, na g'a puiˉ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon cawˬ ve chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ leh, awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, G'uiˬsha nawˬ miˬ awˬ hponˇ tawˆ la leh nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hawˉ lo chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.